bonjou oubyen lakay ou. Jòdi-la, an ka pwopozé nou ay kontré dé ou twa jenn ki chwazi dè rantré adan on sèktè ki difisil, piskè nou an péryòd a rékòlt, yo désidé travay kann. Alò, kijan yo ka viv li, ki difikilté yo ka jwenn, ki èspwa yo ni andidan sèktè-lasa, sé sa nou ka vwè on fwa on fwa. Nou Laramé, a Sentwòz. Nou on jou douvan larékòlt. Sé twa jenn boug-lasa ka pòté mannèv. Yo ka, pou ensi di, filé zouti a yo. Menm jan fanmi a yo té ka filé sa ba yo douvan larékòlt. Jòdi-la, sé machin-la ki ka koupé kann-la ki dwèt o zwil. Donk la, anfèt, nou ka fè sé jwen a viren-la. Sé paskè nou vwè i té ka swenté, donk fò nou rèfè'y pou lanné-la, pou nou rèkoumansé. Sé étanchéité a viren-la pou i pa koulé lwil pandan rékòlt-la. Chak lanné avan rékòlt-la koumansé, fò zòt fè sé sòt dè révizyon-lasa? Dépi i nésésè, fò nou fè'y. Paskè a pa tout révizyon nou ka fè. Sé si réyèlman sé jwen-la mò, nou ka fè sé jwen-la. Si jòdi-la yo ka fè mékanik, sé dabò pa rapòt a lagrikilti sé twa jenn-lasa la. Prèmyé métyé an mwen sé agrikiltè, mé an ka travay si machin-la osi, piskè sé on zouti a travay. Antan k'èksplwatan agrikòl, fò ou sa mennen traktè a'w, préparé tè a'w, mé nou osi, ben, nou ni machin, nou ka koupé kann, donk fò ou konnèt machin-la osi. Alò, ka ki fè vou rantré adan sèktè-lasa? Ben, sé on biten an lévé adan tou piti, en. An té ja ka planté zi a menm papa mwen, an té timoun lékòl, pétèt matènèl. Tou piti menm, an kouri adan kann brilé, an té ni lenj a matènèl an mwen si mwen toujou. Non, adan sa dépi tou piti. Papa mwen té adan, granpè mwen té adan. Nou adan fanmi-la, nou tout adan. Donk, sé on biten nou enmé, sa an kè an nou, sé tan nou. Donk, nou la. Sa pa jen rivé an tèt a'w pou di'w kò kay fè on lòt biten? Wi, sa té an tèt an mwen, wi. An pati, lè an sòti lékòl, lè an fè lisé, bak, tout biten, an pati avè lidé dè fè dòktè. Sé pou sa an té pati, an di papa mwen, manman mwen, wè, an kay fè dòktè, an kay mèdsin. Mé malérèzman, sa pa byen pasé, donk, an rètounen anlè sa i té ka kenbé an kè an mwen. An pati an Frans, an fè lékòl agrikilti, an rèvini isidan, an fè lékòl agrikilti osi, an adan'y toujou, é la, an métyé-la menm, an enstalé si, an èksplwatan kann an mwen, an ni 7 èkta apéprè kann, é nou la, tou dousman, nou ka travay, nou ka pòté mannèv, nou ka éséyé fè on ti bren divèsifikasyon, pétèt patat, ka manyòk, zannanna, yanm, bannann, tou sa i pé mennen manjé ban nou, anplis dè kann-la. Ben, mwen sé chofè a machin-la. É nou chofè, nou mékanisyen an menm tan. É an rantré adan a sa pa rapòt a fanmi an mwen, lévé an kann. An rèpran èksplwatasyon a tonton mwen, ki pati a la rètrèt. É dépi, antrètan, lè an sòti lékòl, an fè on ti moman EDF. É apré sa, sa koupé. Donk, an pa té ka fè ayen, an rantré an kann-la. É de la part de papa Jérémie, i mandé mwen vin travay ba'y, é dépi an la, dépi 2017. An rantré an machin-la. Byen pasé. Sé on domèn ki vrèman trè byen. Ni onlo jenn koumansé rantré adan, mé sé on domèn ki vrèman, i byen pa rapòt a sé machin-la, ou ka dékouvè on dòt jan pou travay kann-la, ou ka vwè kann-la, évolisyon a'y, la ou pé di kann-la, i fè kann lanné-la, ou pé konparé chak lanné randman a kann-la a sé plantè-la. É vou menm, antan kè chofè, ou pé di, wè, kann-la ka pran, kann-la sesi, sesi, sela. Sé on travay ki rèd? Tout travay ni koté rèd a'y. Chak domèn-la ni on koté ki rèd, ni dé jou ki byen, ni dé jou ki pi rèd. Sé konsa lavi-la yé. É sé jenn boug-lasa ka woulé adan on bèl lèspri. Sé yonn a lòt. Sé pou sa Jérémie, ki sé chèf chantyé, sonjé Didier douvan kanpagn-la. An té san anplwa, an pa té ka travay, é an té abityé fè dé entèvansyon ba yo an élèktrisité. É alò, Jérémie di mwen, bon, kòm ou pa travay, vini, nou ni travay, alò an vin karéman avè yo. La ou ka démaré, en? Egzaktéman. Lanné pasé osi, an éséyé, mé la, kòm an vréman pa travay, alò lanné-lasa, i di mwen, nou ka ataké. Alò, bon. Nou ka pòté mannèv. Ou pa di sé on travay kon on lòt? Wi, mwen, dépi tou piti, an pa jan bité on travay, nenpòt travay, an toujou ka obsèvé, gadé, sé toujou aprann ou ka aprann an milyé, ou ka aprann dòt biten. É kòm a la baz, bon, mékanik, élèktrisité, dépi tou piti, an ti jan konplémantè, alò, vwala. Vwala. Lòt machin-la démaré o kawdètou. I ja paré pou lakoup. Machin-lasa paré, donk i opérasyonèl pou nou pé sa travay, jistèman, rékòlt-la ka démaré vandrèdi. Donk nou opérasyonèl èvè tala déja. Donk, wi, nou ékipé nou jistèman pou pé sa réponn a demann a sé plantè-la. Donk nou la pou nou travay, donk nou paré. Donk èvè machin-lasa, tala sé on machin a chèniy, lòt-la sé té on machin a wou. Donk pou nou pé sa travay plizyè koté an menm tan. Wou-la pi mobil, chèniy-la pi stab pou travay an tout koté, mòn, dépant, tout biten. Donk, vwala. É si Jérémie adan siyaj a papa'y, i ka pòté vizyon a'y osi. Nou sé dé moun diféran, sa li viv pa sa mwen an viv, donk fòséman nou ka mennen on objèktif diféran pou sosyété-la. Mé an ka pwofité dè sajès a'y, dè sa i ja fè pou pé sa enprégné mwen é pé sa ay pi lwen. É mwen an ka mennen sa an pé, sa an konprann, sa an aprann dè koté an ay, sa an vwè dòt koté pou pé sa travay plis é kè nou ay pi wo. É nou ka konté toujou si lé jénérasyon ka vin dèyè pou nou kontinyé fè kann-la monté é nou travay toujou. Yo ka di kon sa kè kann-la ka disparèt, mé i ni on évolisyon kanmenm. Paskè la, i ni on rèlèv ki ka vin, kè si yo pa dékourajé yo, i ké rèpran balan. Ne serait-ce que dé ti plantè, mé i ké rèpran balan. Ou pa pèd èspwa? Non, an pa ka pèd èspwa. Paskè sé kilti an nou, mwen, an sé on fèvè a lakilti. É mwen, an pa pou kè i disparèt. É lè nou ka tandé sé jenn agrikiltè-lasa palé, nou ka vwè yo ni fwa adan on sèktè ki dékèfwa difisil. Lavni, sé tan nou. Donk, si nou pa fè ayen ba'y, ében, ayen pé ké fèt. Donk, sa nòmal kè nou kontinyé konba-la, piskè sé on konba dè lontan, mé fò nou kontinyé vansé é travay toujou. Donk, lavni, sé tan nou. Donk, sé a nou dè pòté ganm pou pé sa kontinyé travay-lasa, piskè kann pé pa mò isidan, i pé mò si nou pa fè ayen, mé i ké mò si nou pa fè ayen. Mé si nou fè on biten, dèmen ankò ké ni kann. Timoun an nou ké ni tan vwè kann, nou ni kann dépi lontan, mé menm si a pa èvè machin, menm si sé èvè traksyon animal, nenpòt biten posib, ni mwayen nou kontinyé travay kann, mé sé konba pou mennen toujou. Fò pa nou lagé. Sé jenn-la, nou la toujou, nou anvi travay, menm si a pa sèlman kann, nou ka fè dòt biten, divèsifikasyon zannimo, nou ka travay, mé nou la é nou ka kontinyé. Sé sitou sa, sé nou pa ka lagé ayen, nou la, nou pa ka moli. Nou ké lésé sé jenn boug-la travay, davwa ni on rékòt douvan yo. Nou vwè jan sé jenn boug-la ka ba kò a yo bann adan on métyé yo chwazi, yo ka fè èvè pasyon. Alò, pou nou kontinyé kozé asi jenn an kann-la, èvè mwen misyé Rénald Jeune, bonjou. Bonjou. Alò, vou, ou sé on agrikiltè, ou andidan a kann, ka ki fè'w alé adan sèktè-lasa? Ben, an chwazi dè rantré an kann pa rapò a fanmi an mwen, dépi kè nou lévé, manman mwen, papa mwen toujou planté kann, planté zizye andidan lagrikilti. É kè, ou sav, lè on biten ka plè'w, ou ka lévé adan'y, sa ka plè'w, ou ka di, bon, fò rèpran aktivité a fanmi a'w. É osi kè mwen, fanmi an mwen voyé mwen fè lé zétid dè kontabilité, é an ni on BTS kontabilité jèsyon enfòmatik, mé a pa jen biten kè an té enmé fè. Paskè sétadi kè mwen, sé toujou kann-la ki toujou entérésé mwen. É an di non, fò an rantré dan lagrikilti. An koumansé pa nouri bèf. kabrit, kochon, nouri pa mal dè biten. É apré, antré dan lakann. Fò sav kè jòdla, lakann ka vin on ti pé difisil. Paskè avan, ou sav, avan ou té ka ni lézèd ki ka vèsé a tan voulu. Mé jòdla, fò sav kè lè on agrikiltè planté 1 èkta kann, i ka touché lézèd dè rèplantasyon 3 a 4 an apré. Lè ou ka di mwen dantré konsa, difikilté ou ka jwenn andidan sèktè-la, sa vé di ou pa té ka imajiné lè ou rantré andidan ou té jwenn sa? Non, lakann sé pa on métyé ki vrèman difisil. Sétadi kè tou sa ou ka fè, ou ka fè avè lanmou. Dépi ou ni lanmou adan sa ou ka fè, ou ka réyisi. Sétadi kè kann-la menm, fò pa ou mété on matyè prèmyè an tèt a'w dè touché lajan bonè. Fò ou sav kè fò ou enmé kann, fò ou enmé sa ou ka fè la. Kèlkèswa agrikilti-la ou ka fè la, fò ou ba'y lanmou, é apré, i ka ba'w sa ou bizwen. Lè ou antré an kann-la, èskè sa ou viv, sé sa ou vwè fanmi a'w té ka viv? O dépa, sa fanmi an mwen viv, an pa viv li vrèman, paskè sa té ka koumansé mékanizé. Mé fò sav kè oparavan, tout sa fanmi an mwen té ka fè an kann, sé té manyèl. Menm zyanm, tout kalité agrikilti ou ka fè, sé té manyèl nou té ka fè, é planté, é manyèlman, tout biten té ka fèt. Pa té ni mékanizasyon. Jòdla, ou ni la mékanizasyon ki ka fasilité sètèn choz, mé ou ni kann-la, lè i rivé a sètèn péryòd, ou pé pa mékanizé'y ankò. Ou oblijé rantré andidan a'y, fè sa ki fo. Paskè an kann, sé kon lédikasyon a timoun. Sé dépi a la baz ou pran'y. Kann-la ka mandé, dépi ou planté an pyès kann, an plantasyon a'y, fò ou ka ba'y tou sa ki fo. Fò ou raché zèb ba'y, fò ou mété tou sa ki fo pou kann-lasa pwospéré. Sétadi kè dépi la baz mal fèt, ou ni difikilté an kann-lasa a lon tèm. É an kann pé rèsté 11 a 12 an, mé i sifi kè ou swanyé'y. Alò, vou, jòdi-la, ki vizyon a'w pa rapò a sèktè-lasa, é kijan ou ka vwè dé biten dwètèt yé pou sa maché byen? Jòdla, fò nou sav kè an agrikiltè, an ka palé dè enstans, en, paskè an agrikiltè jòdla, fò sav kè si pou i viv dè lakann, fò i ka touché lézèd o moman ki fo. Lè ou planté 1 èkta kann, oubyen kèlkèswa la sipèfisi kè ou ka planté, mé fò dan lé 2 mwa ou 3 mwa suivan sèt plantasyon-la, ou ja ni lézèd ki fo. Lè an plantè kann koupé kann a'y, i kay touché kann jou an désanm, é gadé jiska jòdla, yo poko péyé lèd o transpò. Sa ki fè plantè-lasa, i oblijé, ékonomi-la kè i ka mèt akoté la, pou i éséyé fè biten, i pé pa. Paskè jòdla, lè ou ka pran ékonomi a'w pou planté 1 èkta kann, pou planté 1 èkta kann, oubyen kèlkèswa, ou ka palé sipèfisi, en, ou ka pran baz sou 1 èkta toujou, ou ka planté 1 èkta kann, mé ou ja envèsti lajan-lasa. É lajan-lasa, ou ka rété 3 a 4 an pou ou pa touché'y. É kann-lasa, ou pa oblijé rékòlté menm lanné-la. Paskè pétèt si lapli pa tonbé, mé plantè-lasa, i an défisit. Jòdi jou, lé choz évoliyé, ni plis tèknoloji. Èskè ou ni lenprésyon ou ka pwodui myé ki fanmi a'w? Non, fò sav jòdla, lé pwodui kè nou ka itilizé pa favorab a kann-la. Fè jòdla, ou pa ni dé mendèv manyèl osi kon oparavan. Avan, tout moun té ka kolé tèt pou travay. Mé jòdla, fò sav, la mendèv diminyé. Ni mwens moun. Sa di kè nou, mwen, an lévé, an pran tras-la fanmi an mwen, apati asi lansé-la kay planté kann. Mé fò sav osi jòdla, timoun ki kay lékòl, é fanmi a'y ka di, papa'y ka pati an jaden-la, mé ou sav, i pa jen suiv fanmi a'y épi an jaden-la. Sétadi kè fanmi-lasa ki jòdla ki pétèt amné a disparèt. Mé timoun-la ki pa ni pon baz a lagrikilti, tè-lasa oblijé pati an jachè. I oblijé pati an frich. Paskè timoun-la pa jen suiv fanmi a'y, i pa konnèt, i pa ni lé baz. Mé asi randman-la, zòt ka réyisi fè lé menm randman? Non, sétadi kè jòdla, pa rapò a plivyométri-la osi, ou ni mwens lapli ki ka tonbé, ou ni mwens biten, ou ni réchofman klimatik ki ka pèmèt kè sòl-la pa menm biten-la osi. Paskè sòl-la, i pran tèlman pwodui oparavan, é kè jòdla, i pé pa ba'w menm éfikasité-la. Alò vou, èskè jòdi-la, timoun-la ka suiv menm chimen ki ou? Wi, timoun-la ka suiv chimen mwen, paskè la, i ay préparé an bak agrikòl, épi rèpran lé zaktivité kè an ni o nivo dè lakann. Sétadi kè jòdla, yo ka mandé'w dè ni an diplòm agrikòl pou rèpran aktivité a fanmi a'w. Alò, li, gason an mwen, mé an ka santi entérèsman a'y osi, paskè menm lè i pa lékòl, i adan chan-la avè mwen, nou ka travay, nou ka òganizé nou. É si jòdla i pa té entérésé, i pa té vin. A pa paskè an mwen ay voyé'y fè an étid agrikòl, mé an ka santi entérèsman a'y, lè i pa ni lékòl, i ka vini, i la avè mwen, nou ka kolé tèt. Rénald Jean, an ka di'w mèsi, é ka swété'w bon kontiniasion andidan travay-la ou ka fè la, é bon kouraj sirtou adan on sektè ki ka vin de pli an pli difisil. Jisteman, nou ka kontinié si lantou an nou pou nou vwè ki rélasion a jenn-la évè kann-la. Nou pwòp jou komansman a larékòt. Nou sèksion Boplan, o Kannal. É sé machin-la ka bat pou ranpli sé charyo-la. A la komann, on jenn boug, Nicolas, ou ka santi i kontan toubòlman. Jòdla nou démaré koup-la de bonè. É sé on soulajman pou lé plantè, lé zopératè osi ki té ka atann kè nou twouvé dé solision pou nou pé sa démaré. É la, nou adan on milié où tout moun-la kontan kè rékòt-la pé pati jòdla. Si Nicolas an kann-la jòdijou, a pa pa aza. I pratikman lévé adan on piès kann. Sa débité dépi an tan a papi an mwen. Papi an mwen té ka vin twouvé i ka travay a la SOB a lépòk. I té koupè dè kann. É d'ané an ané, i koumansé ka planté kann. É an vin twouvé mwen adan milié-la, évè lé paran, donk ki té ka planté kann osi. An fè école d'agriculture, é apré an koumansé travay adan on antrepriz agrikòl, dans le milieu de la canne aussi. É an vin enstalé answit an 2019, an planté kann osi, é dépi sa, an koumansé fè kann. Pou vou, pa té ni pon dòt chwa ki kann? Pa fòséman, sé kè mwen té pi atiré pa lakann, donk an té enmé tout sa ki domèn de lakann, donk lé machin, lé machin de koup, lé traktè, sa, an té enmé sa dépi tou piti. Donk an rété anfèt adan milié a sa. É pa kwè lè jenn boug-la ka palé konsa dè kann, i pa ka miziré difikilté ki ni adan. Sé on milié ki asé difisil. Donk, fò ou sav kè lè ou sé on plantè kann, fò ou ka an eksplwatasion régilièman. Donk, y compris le week-end. Sé on milié kè ou ka sibi lé risk de la nature, donk lé pli, la séchrès. Alè-la nou ni osi anlo séchrès ki ka fè kè nou ni dé ba rannman. Donk sé on milié ki asé difisil, mé lè ou enmé métié-la, ou ka fè sa ki fo. Rékòt-la, i té pou démaré pi bonnè, té ni onlo diskision. Pandan tout diskision-la, tout monté désann la, vou, kijan ou ka santi'w? Ou ka vin twouvé'w dan lakrent kè déja lapli-la koumansé tonbé, kè ou ni on bas richès, kè sé téren-an démonté, kè ou pé pa aksédé a parsèl a'w. Donk, ou ka vin twouvé'w adan on fòm dè krent. Sé on konba ki nésésè. Wi, sé on konba ki nésésè paskè nou, o nivo dé plantè, nou ni lé zentran ki ogmanté. Nou ka itilizé karbiran osi, sa ogmanté ban nou osi. Donk, nou ni dé sirkou kè nou pa té ni fòséman ni kèlkè zanné, ki ka fè kè sa ka bésé rantabilité-a osi. Lantou a Nicolas, ni onlo dòt jenn kon Stone. Sé li ki o komann a machin-la ki ka koupé kann-la. On travay présizion. Bon, machin-la bien réglé? Wi, tout ka fonksionné bien, en. Kannal-la pa two mouyé, sa kay? Wi, pétèt o bout. O bout? Wè, o bout sèlman, mé sinon sa va, en. Donk nou ka éséyé jéré, lè nou ka rivé, kè i an jan mòl, nou ka fè atansion. Wè, mé an ké fè osi. Ok. Kann-la ni ti bren rannman kanmenm. Wi. Li pa two mové. Alò, si kè bon, fò kontan, ou pa fòsé. Fò lésé machin-lan. Kè tout biten bien réglé, kè kann-la ka sòti pwòp. Wi, trè pwòp, trè pwòp. Tout biten réglé, sa kay vit, é an ka èspéré sa ké. Dépi tou piti, papa mwen ka mennen machin. É chak fwa pa té ni lékòl, an té toujou kay avè'y. Épi dépi sa, ben, an touvé mwen enmé sa. É an toujou kontinié dan le domèn. An ka éséyé fè aprann dòt moun, éséyé pou kè sa diré, pou kè tout moun pé aprann. É an toujou, sé an pasion, sé an pasion, sé plis k'an travay. Donk, an ka éséyé fè an sòt ke tout biten ka bien pasé. Vou, ou ka vwè ke ou ka fè karyè'w adan sa? Tout biten posib, en. Si ni mwayen fè karyè'w adan, ké fè'y. Si pa ni mwayen, bon, kon yo ka di, fò'w twouvé'w ola ou ké twouvé lajan-la, ola ou ké travay. Donk, an ka éséyé kontinyé dan le domèn, é si vrèman vré ke pa ni mwayen kontinyé, an ké chanjé domèn. Mé pou lenstan, sa kay? Wi, tout biten ka fonksyonné bien. An ka fè divès sosyété, é pou le moman, tout va bien. É koté-sit, adan basen kannyé a Nò Granntè-la, menm lè sé jenn-la poko pran métyé-la an plen, yo ka bengné adan. Sé ka a Loïc, sé gason a on agrikiltè. Lè an ka vin isidan, an ka vin édé lè patè, paskè lè i bizwen fè irigasyon, i bizwen pasé on tiyo, lè nou ka koupé kann-la, an ka gadé, an ka pasé niméwo a ti tan-la, niméwo a charyo-la ba'y. É a chak fwa i ni on travay i ka kriyé mwen, an ka fè ba'y. Mé a pa métyé a'w? A pa métyé an mwen. Mwen fè on bak pro transpò, an lisé Port-Louis, é apré sa, an vwè sa pa kay èvè mwen. An ka désidé, an kay fè agrikilti, la, an kay fè fòmasyon a agrikilti pou mwen vin eksplwatan agrikòl. É pou lenstan, an kay édé fanmi an mwen. Donk, ou ni lenprésyon ke kann-la ratrapé'w, paskè ou toujou lévé an kann-la, ou pa di ratrapé'w, ou pé pa chapé anba'y. Mé sé sa. Sa ratrapé'w, paskè lè ou ka lévé adan, apré, lè ou kité isi, ou ka kité tè ba étranjé. Moun ka vini, yo ka pran tè a'w, ou ka vwè sa, sa pa bèl. Mé a pa tousa, Nicolas pa ka pèd fil a'y. Fò sonjé voyé kann-la monté lizin. Bon, Matinik, sé ti tan-la ja garé anba la, donk ou ka sòti, ou ka fè a dwat, é ou ka bengné basen Pigra. É ou ka vin chajé apré. Dakò. Ok. Ok, ça marche. Atansyon. Ti gouté pi lwen, kòm sé ti tan-la pé pa rantré, sé charyo-la ka vin ranpli yo. On travay ki délika, é sé chofè-la véyatif. Chofè ti tan ki yo osi jenn é angajé jòdijou. Anfèt, chayé kann, fò'w enmé'y. Si ou pa enmé'y, pa di ke ou ké vin fè moun vwè ke ou ka chayé kann, en. Fò'w enmé sa, sinon ou pé chayé kann. Ou ka pati a kaz a'w a 6 è di maten, ou rantré a 7 è swa, 8 è swa a kaz a'w. Donk ou pa ni vi, ou pa ni vi de fanmi. Ou konprann, non? Mé si ou enmé sa, fanmi a'w ké vwè ke bon, ou enmé sa, yo ké lé èvè'w. Mé si ou vwè ou vin fè é feeling, a, pa vin la. Alè-la, sitou o nivo dé négosyasyon ki té ni èvè tout sé moun a filyè-la, sa koumansé pwogrésé. É an ka pansé ke si tout moun mèt yo o travay, i ni on avni asi filyè-lasa ki apéprè si. Ti tan-la plen. I lè pou Malika pran chimen a lizin. Li osi, sé on jenn chofè. An koumansé kann dépi 2010, 2011, en, an koumansé an Gwadloup. An pasé pèmi an mwen an Frans. É an désidé, avan an transpòté matéryo ou blé an Frans, an désidé vin transpòté kann an péyi an mwen. Donk, an koumansé, an fè dé rékòlt sikriyè, vwa twa, é apré, an désidé pati an métwopòl pou chayé blé, pou chayé sògo, pou chayé séréyal, pou fè tout sòt dè transpò. É la, an rètouné résaman, paskè an vé dè nouvo transpòté kann an ti Gwadloup an mwen. Ka sa ka fè'w dè chayé kann-la? Ben, anfèt, mwen enmé sa, en. Mwen enmé travay a kann-la. Sé on patrimwàn kè nou ni. Sé on patrimwàn kè fò nou èksplwaté. É an ka ankourajé tout jenn Gwadloup a vin transpòté kann, a travay an kann, a koupé kann. É an ka ankourajé osi tout moun ki ni èkspéryans an kann a transmèt, anfèt, konpétans é èkspéryans a yo pou jénès Gwadloup. Kon di chanté-la, ti tan-la ka monté, ka désann, lajouné kon lannuit, ka chayé kann. Apré ti lantou-lasa, nou ka byen vwè kann-la byen vivan é lajénès ka pran larélèv èvè onlo vigè é anpil lèspwa. Tandè Karib bout pou jòdi-la, randévou simenn pwochèn pou on lòt niméwo. J'ai dû relâcher un suspect qui s'est littéralement étouffé devant notre manque de preuves. Annika, la série écossaise qui réchauffe l'ambiance, tout de suite, les deux derniers épisodes. Demain sur La Première. Si seulement les lois de l'amour étaient toujours aussi simples. Chercher un partenaire et choisir le bon. Famille et la protéger coûte que coûte. Dans ce grand bal de la séduction, les femelles mènent la danse. Elles sont les maîtresses.